Doktor Kaplan Baha Temizgönül'e soruyoruz. Mide küçültme ameliyatı horlamayı tedavi eder mi? Horlama ve bununla beraber gelen uyku apnesi boyundaki yağlanmanın artışıyla paralel seyretmekte. Obezite cerrahisi sonrası hastalarımızda gözlemlediğimiz uyku apnesi ve horlamanın birinci haftadan sonra azalarak neredeyse kayboldu. Hasta bununla alakalı küçük bir anekdotumuz var. Hasta yakınımızın bir tanesi hastamızı uyandırarak, horlamadığından dolayı uyandırarak sağlıklı mı diye görmek istemiş. Ameliyat sonrası birinci haftada başına geliyor. Horlama bir anda kesildiği için hasta yakınımız şaşırıyor ve eşini uyandırıyor. Uyandırınca gayet derin uykusundan rahat uyanan hastamız ne olduğunu sorduğunda horlamıyordum, merak ettim diyor. Dediğim gibi birinci haftadan sonra boyun yağlarının azalmasıyla horlama problemi de ortadan kalkmakta. Uyku apnesinin çözümüne zayıflamayı ve kilo vermeyi de dahil etmek lazım mutlaka.